Купӑста уявӗнче пахча ҫимӗҫ тухӑҫне ӳстермелли майсем пирки те пӗлме май пулчӗ. Хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑх пирӗн тепӗр сюжетра. Эпӗ вара ҫакӑнпа сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Купӑста ӳстерсе ят-сум илнӗ хуҫалӑхсем те паян пахча-ҫимӗҫе пур сӑтӑрҫӑран та хӳтӗлесе хӑвараймаҫҫӗ. Вӗсен шучӗ питӗ йышлӑ. Хальхи вӑхӑтра вӗсемпе кӗрешмелли чи тухӑҫлӑ мелсенчен пӗри – ӳсен-тӑранӑн генетикине лайӑхлатасси. Биовӑрлӑх компани темиҫе ҫул ӗнтӗ ял хуҫалӑхне нимӗнле чир-чӗр ҫӗнеймен гибридсемпе тивӗҫтерет. Ун йышши сортсене халӑх та хапӑлласах туянать. Паян кирек мӗнле условире те хитре, шултра купӑста туса илмешкӗн майсем пур. Биовӑрлӑх компанин регионти менеджерӗ Вадим Потапов каласа панӑ тӑрӑх, купӑста чирӗсене ҫӗнтермелли лайӑх им-ҫам халӗ те шутласа кӑларайман. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем кӑларнӑ гибридсем фузариоз чирне те парӑнмаҫҫӗ. Ун пекки никамӑн та ҫук. Биовӑрлӑх уҫӑ вырӑнти пахча-ҫимӗҫ ӳстерессипе Раҫҫей рынокӗнче 25 ҫул ӗҫлет. Вӗсем фермерсемпе халӑха сӗнекен пахча-ҫимӗҫ йышӗ пысӑк. Купӑста, кишӗр, кӑшман, сухан гибричӗсем пурӗ 50 сорт ытла. Сивве чӑтаканнисем, вӗри ҫанталӑкра аптраманнисем, тӑварламаллисем тата ыттисем те. Селекционерсем кӑларнӑ икӗ уйӑхран пуҫ ҫавӑракан купӑста вӑрлӑхне халӑх уйрӑмах кӑмӑллать. Ытлашши шултра купӑстана сутмашкӑн йывӑртарах, тет Вадим Потапов. Лавккасенче 3 килоран ытла йывӑр пуҫсем сутма тӑрӑшмаҫҫӗ. Ун йышшисенчен апат хатӗрлемешкӗн меллех мар. Пӗчӗк купӑстана вара тирпейлемешкӗн те ансат. Биовӑрлӑх компани ҫӗнӗлле ӗҫлемешкӗн вӗренме кӑмӑл пуррисене семинара пухсах вӗрентет. Фермерсем те, уйрӑм хуҫалӑхра тӑрӑшакансем те гибридсене ӳстерме пӗлсе каймаҫҫӗ, ҫавӑнпа йӗркеллӗ тухӑҫ илеймеҫҫӗ. Селекци компани тӑпрана лайӑх апатлантарма сӗнет. Ун пек чухне купӑста тухӑҫӗ гектартан 100 центртан кая мар пуласса шантарать. Селекци компани тӑпрана лайӑх апатлантарма сӗнет. Ун пек чухне ҫеҫ купӑста тухӑҫӗ гектартан 100 центнертан кая мар пуласса шантарать. Специалистсем вӑрлӑха ятарлӑ кассетӑсене акма сӗнеҫҫӗ. Ун пек чухне хурт-кӑпшанкӑпа кӗрешме те ансатрах. Купӑста сӑтӑрҫисем питӗ йышлӑ, ҫавӑнпа та сых ятне культурӑсене ылмаштарсах тӑмалла. Купӑстана пӗр вырӑнта тепӗр 5 ҫултан ҫеҫ лартма юрать. Биовӑрлӑх компани ҫулсеренех ҫӗнӗ сортсем кӑларма тӑрӑшать. Вӗсем кӑларнӑ нумай гибрида патшалӑх реестрне кӗртнӗ.